Turabaramukije abakunzi ba Kumbizi TV. Kumbizi TV twarababwiye ko atako tutazogira kugira ngo tubashikirize ibiganiro bizobafasha mu iterambere, mbere mukamenya n'ibyo mutari bwabone canke ngo mumenye yuko aho muherereye bisanzwe biriho. Aha neza na neza mubona rero naho umuryango Croix Rouge usanzwe ukorera ngaha mu ntara ya Muramvya, aho hampande y'ubutabazi bwinshi cyane basanzwe bafasha abenegihugu iyo habaye impanuka canke izindi ngorane kanaka zibashikiye. Uno munsi bariko barakora no mu gisata c'iterambere, aho bariko barigisha urwaruka imyuga itandukanye ibafasha kugira ngo bashobore cyane cyane kugira amagara meza, mbere bashobore no kwiteza imbere. Dani Lize Igiraneza, uno munsi tugusanze ngaha uri kumwe n'abagenzi bawe, mbega aha muriko mukora iki? Aha bahakorera udutambara dushobora gufasha abigeme mu gihe baba bari mu butinyanka, kugira tubafasha kugira isuku, kugira ntibagire umwanda aho baba babaye canke aho baba bari. Ego, mbega izi nyigisho murazifitiye ubumenyi? Ego, twaragiriwe amahirwe, umunyamabanga mukuru aserukira Croix Rouge mu ntara ya Muramvya aradufasha kwiga imyuga myinshi. Ubu ni umwe mu yo yaturonkeye abahinga botwigisha. Twaravyize, tuvyigishwa n'abahinga babifisemwo ubumenyi. Ego, wotubwira muri make ukatwereka ukuntu ako gatambara gasanzwe gakora n'akamaro gashobora kugira umuntu ariko aragakoresha? Aka gatambara gakorwa n'ibitambara bitandukanye. Ego, ica mbere ni iki gikozwe mu ipampa gusa. Iki naco gikozwe mu co novuga ngira bitwa impermeable, gituma bidatobora kawuki. Aka nako n'agatambara bashira hejuru kugira ngo ntikahave kabatera ingaruka mbi canke ngo gahave kabamyora. Aka nako n'agatambara gashobora kuja munsi. Ego, hama ako gatambara urakata ibi vyose hama ukabiteranya, kamaze guhera kaba ari agatambara kameze uku. Urafungura igifungo hama ukambara, ugasubira ugafunga, ukambarira ku gahuzu ko munsi, ugaca ufunga, ugaca ugenda. Ego, turumva ko mwakurikiranye inyigisho neza cyane, kandi turabona n'ibyo mumaze gukora. Mbega mushima gute umuryango Croix Rouge wabaha izo nyigisho? Twawushimira cyane kuko aka gatambara karafasha abantu benshi, kandi ntigakora rimwe gusa, urashobora kugakoresha umwaka wose, ukamesa, ukanikira, hama ugasubira kugakoresha. Hama tukawushimira cyane kuko umunyamabanga mukuru aserukira Croix Rouge mu ntara ya Muramvya yariyumviriye, ariyumvira ku bantu batishoboye, kuko birya bintu bagura bitwara uburyo bwinshi, hariho umuntu adashobora kuburonka. Ni hahandi uca usanga akoresheje ibintu atoya hariho hose abona gusa we ko umengo vyomufasha, ugasanga biriko bimutera ingwara zitandukanye. Rero turamushimira cyane kuko aka anya ni akantu k'isuku, kandi ni akantu katagutera ingwara, ni akantu umuntu wese yoshobora gukoresha. Ego, mbega mwebwe turabona yuko mwabyize, tugarutse gato mungana gute mweho ku bwanyu byabagiriye akamaro kahe? Ego, akamaro byatugiriye, byaratwigishije umwuga wo gukora tuno tuntu tubyigishijwe n'ababimenye. Hama ntitungana uku, harimo abantu benshi, harimo abize, harimo abatize, harimo n'abisumbuye gatonya, harimo n'urwaruka rugiheza amashuri mato mato. Turi abantu barenga 15. Ego, mumaze kuronka izo nyigisho mukabimenya neza gushika aho mugeze uno munsi, none mwebwe musaba iki? Ego, ico dusaba ni uko abo turusha uburyo boduterera amamashini abukora neza, kuko aka gakoreshwa amaboko gusa. Baturonkeje imashini woshobora kugakoresha imashini, niho binyaruka. Ego. Bakaturonsa n'ibitambara. Byinshi byo kugira dukore dushikirize abantu batishoboye bo mu misozi, abantu bo mu mashuri. Hariho abo usanga bafite indwara zitandukanye kubera ko batabukoresha, abantu bari mu mapizo ni abantu benshi usanga babukeneye ariko ntibaburonke uko byategerezwa. Ego, mbega akazina mwagahaye mu kurangiza ni akahe, ko tubona hasanzwe hariho n'utundi bagurisha mu mangazini, mu bwoko kuko ntitwari dusanzwe tukamenyereye, mukita gute? Aka gatambara kitwa kigeme. Ego, kubera iki bakize kigeme? Ngira ni uko bwahera gukora ku bigeme kuduga gushika ku bapfasoni. Murakoze cyane. Duhejeje kugendera urwaruka rwigishijwe gukora udutambaro dufasha abigeme igihe baba bari mu butinyanka. Twaciye twegera umunyamabanga mukuru w'umuryango Croix Rouge mu ntara ya Muramvya, nawe kugira ngo abanze atuganirire icyo gikorwa bariko barakora kizofasha abigeme benshi muri iyi ntara, ngo atubwire ido n'ido y'igituma icyo gikorwa baciyumviriye n'ukuntu bariko barabikora. Murakoze. Umuryango Kabambare Croix Rouge mu Burundi ni umuryango witaho cyane ububabare bw'abantu bose, ikiremwa muntu, kuko ategereza kubaho neza. Rero twararavye turabona ko urwaruka benshi bari ngaho, bari mu mashuri, hari abahejeje, hari abahejeje. Twabaye inyigisho nyinshi zokwerekana yuko boba aba mbere, bufata iya mbere mu kwigisha, mu gufasha abantu bikora. Niho rero twabagishije ati muze murakora utuntu, ibintu bidasa n'iby'abandi benshi baguma bakora, mukora ibintu byotuma mushobora gutera imbere namwe. Aha rero iki ni igikorwa kimwe mu bindi bikorwa bariko barakora, igikorwa cerekeye gukora udutambara. Mwumvise bababwiye udutambara dufasha cyane cyane abantu, abigeme n'abapfasoni bafise bashobora kuja mu butinyaka. Umuryango wa Croix Rouge usanzwe ukorana n'uwo wese afise icyo yoterera mu iterambere ry'igihugu. Twaregereye ishyirahamwe ryitwa TEDE ridufasha mu byerekeye gukora udutambara, barigisha urwaruka rwacu ingene bakora udutambara. Twabonye yuko udutambara twofasha cyane abantu banabikora batifise, kuko murazi yuko ivyerekeye indwara zo mu kigo ni nyinshi cyane, mwaba muzumva bazivuga, kubera cyane cyane badakoresha udutambara twiza tw'isuku, na cyane cyane abatifise ngo bagende bagure bya bintu bita amakotegisi mu mabutike, bica bigora. Urwo rwaruka rero batoyi bari mu mashuri badafise udutambara, abo bakuze badashobora no kuronka n'amahera y'agasabune n'umunyu, uca usanga ivyo vyerekeye ivyo gutinya ataco bibabwiye, bagakoresha ubutambara bubi, bigatuma rero indwara ziba nyinshi cyane. Twe twaca tuvuga yuko urwaruka rwize ubwo buhinga bwogerageza buronse uburyo bugakora bwinshi dushobora guha mu mihana abantu bakabukenera, cyane cyane abana mu mashuri. Ibyo rero byofashwa n'abantu babishoboye bakadufata mu mugongo, kuko muravye irondoka rijanye n'amagara meza ni ikintu gikomeye cyane, na umuryango utabambara ku mpamvu gishimikako, kuko na leta igishimikirako. Biva rero kuri ibyo, bitanguye nabi, umwana cyangwa umwigeme cyangwa umupfasoni akabifata minenegwe, bashobora gusanga habaye inkurikizi mbi cyane. Turetse n'ibyo bazokora, bashobora ubuhinga bwo kwigisha cyane cyane ivyerekeye isuku ijanye na hariya mu gihimba ry'irondoka, irondoka rijanye n'amagara meza, kugira abenegihugu bose bari mu bihana, bari hehe, bashoboye kubaho neza, babasoma neza. Ego, iterambere rirangwa n'amagara meza. Mbega ku bijanye n'iterambere, ako gakoresho koko gafise novuga akamaro kahe mu bijanye n'iterambere ry'urwaruka? Mwabonye ko bababwiye ibitambara bakoresha, ingene bakoresha. Iterambere rizotangura ku gakoresho kagwa amahera make, kagwa amahera make. Ubu rwaruka bazoja hamwe, turose uburyo tukaronka umuntu yobafasha, bagakora bwinshi. Tumwe ku bantu bishoboye bazotugurisha, utundi baduhe bana mwikora bakenye gusumba abandi. Urumva yuko nabo nyine bazoja udufaranga, iterambere rikaza. Ego, murongoye umuryango utabara imbabare ngaha mu ntara ya Muramvya. Ni mwebwe mubona ibikenewe rwose. Mbega muravye urwaruka rwo ngaha mu ntara ya Muramvya rwoba rukeneye nk'iki gikorwa mwakoze rungana gute, kugira ngo bashobore kuba mwobashikira bose, bashobore gukora ibyo bikorwa canke bakaronke? Mwosaba iki? Murabishoboye? Twebwe dusanzwe dufise ibisata remezo ku mitumba yose igize intara ya Muramvya, tukagira no guharuka ibisata by'ugwaruka. Murumva ko turonse uburyo icyo gikorwa kitogorana, kandi ndetse nitwo turagira iterambere ry'ibi gusa. Dushaka yuko ugwaruka rufata iya mbere, nk'uko mbere na leta y'Uburundi bivuga, mu gukora ibintu nuvuga by'akarusho bishobora kubaha uburyo. Ugwaruka ntirugume ngaho ngo rurindire ko ruzoronka akazi, ahubwo baje ngaho bahige ibintu byose bishobora kubafasha. Nico gituma tuguma tubigisha, umwe wese ico azi akizane yigisha abandi, ku buryo urwaruka rushobora gutera imbere, gutera imbere n'igihugu cyacu kizoba giteye imbere. Ego, murakoze. Murakoze namwe. Turasubiye kubashimira abakunzi ba Kumbizi TV, kuko mwashoboye kudukurikirana kuva ku ntango gushika aho tugeze muri kano kanya. Twagira tubibutse, ntimwibagire kugira subscribe, partage hamwe na commentaire zanyu, turazikeneye kugira ngo zitere intege, kugira ngo ibiganiro tuzobananye dukora tubone yuko mubishima, tubone n'icyo mubivuga, ko gutyo tugira icyo dukosora, hama namwe muze mubandanye mubyikurikiranira ku mwanya, kugira ngo mushobore kuhakura ubumenyi butandukanye mu bijyanye n'iterambere ry'urwaruka.